using VLS. So what's a question I would want to ask you? บอกว่าเขาควรจะถามคำถามอะไรครับสำหรับ What's a good question to ask? อะไรจะเป็นคำถามที่ดีที่จะถามเพราะว่าอันนี้เขาบอกว่าเขาจะวางไว้แล้ววันนี้ให้โบเลอร์คนนี้แล้วก็เขาบอกว่าเขาควรจะถามคำถามอะไรกับโบเลอร์คนนี้ Yeah, what's the bowler need? Okay. I need a bowl for fresh. Fresh oil. เดี๋ยวให้โยนนะครับเดี๋ยวว่า แล้วต้องการโปรชั่นบอล I'm thinking I want medium slow. มีเล่นสนุก วางแล้วเลย4-2 โอ้โหจริงตีต่อง่ายสุดแล้วอ่ะอีซี่ 4-4-2. It's gonna be too quick. ออกเร็วเกิน สองก็เร็วไปดิ Too quick. 10 degrees of axis too long. Too quick. You're gonna need a longer number. You say 5 times 4 times 2 It's gonna go too long. ก็4-4-3อ่ะ No. Well, actually, yeah, I can see that. So let's just think about it one step at a time, okay? Right, one step at a time, okay? First off, front to back, right? 40 feet, fresh, okay? Am I looking for the ball to be early, medium, or long, clean? บอกว่าถ้าน้ำมัน40คนแล้วเราต้องการความให้เป็น early medium หรือให้เป็นแบบ smooth key โดยเฟสออยล์เฟสออยล์40ฟุต What do I want? มีเดียม Medium, okay? So I'm probably going to be around 3¾ or 4-inch pin, okay? Okay? So that's right. So we're going to do that first, okay? So I got a symmetrical ball here, okay? Now because it's symmetrical, I don't have a mass bias, so I make a mass bias 6¾ inches from the pin. ก็คือเขาจะวางบอล2 จุดแล้วบอล2 จุดมันไม่ได้มีไอ้โลโก้อะเป็นบอล3 จุดเขาก็เลยเหมือนอารมณ์ประมาณสร้างที่สั่งขึ้นมาไม่วางแล้วไงแล้วก็โหมด3 ควอเตอร์ My first arc, okay, is we're just going to say 3¾ My first measurement in the PAP is going to be 3¾ แล้วก็อันแรกนะครับเกิด PP ในตรงนู้นก็คือ3 ควอเตอร์3 ควอเตอร์ Because 40 feet, am I playing straight on a tough path? Am I going to play straight on a 40-foot path? หวังว่า40 ฟุตจะเล่นให้มันตรงๆหรือเปล่า Probably not. I'm probably going to have to be in the track using some angle to create some hole because if it's a tougher pattern, it's a lower ratio. It's probably like 2-to-1 or 1.5. So the only way I'm going to create hole is by using angle for the front part of the lane. ก็คือเราควรทำให้มันเป็นมือของแต่ว่าไม่ได้เล่นตรง Now my second measurement, okay, works the same exact way my first one. ๆแล้วก็ต่อไปก็คือไม่ใช่เลนที่2ก็คือคล้ายๆอันแรกเลยเหมือนกันเลย So I'm just going to use a number that complements 3¾ So I'll use 3¾ again or 4. เขาก็ใช้เลขเดิมเลย Now I've got two measurements, okay?
3 3/4 from the pin, 3 3/4 from the positive back, PSA or the mass body. Is everybody with me so far? บอกยังอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับตอนนี้ In that third number, the buffer number, okay? Do I want this wall to be really quick? Who says yes? Who says no? Yes, raise your hand. อยากให้บอลมันเร็ว No, raise your hand. Good. I can see every hand go up. We don't want quick on the fresh. We want slow and smooth. Okay? So I'm going to use a bigger number here, won't I? All right. Probably a 3.5. 4. Yeah. I like what coach can. So let's just say we're going to use 3.5. How's that? Sound good, coach? ใช้ Remember, I only got 10 degrees of axis, and I don't have a ton of rotation. บอกว่าเรามีแค่10 องศาในเราทิวนะครับแล้วก็เราไม่ได้มีโรเทชั่นเยอะขนาดนั้น จอดไปเลี้ยงมาหาไปเลี้ยงเห็นไหมโอ้จอดไปดีจอด ก็จับเลี้ยวไปก่อนแล้วแล้วก็ไปว่าดัน มันเลี้ยวมันซื้อลูกใหญ่ โยนยังไม่กันเลี้ยววางให้แล้วไปก่อนเลย วางนี้ไป So here's our finished product. Okay? 3 3/4 by 3 3/4 by 3.5. Okay? Does anybody have a wall laid out like this? มีใครมีบอลเลย์เอาท์เป็นแบบนี้เลยไหมครับ Probably not. You can be really good with your hand, folks, but some of these types of layouts will really help you out. So 4 3/4, okay? So that's going to get the pin warm here. Okay, 4 3/4, and then 4, that'll actually bring it down over here. So basically, we're going to move the pin a little more over here. So we'll probably move the pin over here. Move it just a little bit. So we'll get a little more length. Okay? And then, the whole thing is, like I said, most of these are stretch out. So 40 feet becomes 40 feet very quickly. If all that goes too long and it's too slow, then we get the problem next time. All right, any questions on BLS? มีคำถามอะไรไหมครับ Any questions? Two-handed layouts. อะไรพูดถึงเลย์เอาท์2 มือนะครับ How many two-handers do we have? ให้ยก2 มือครับยกมือครับ Fair amount of two-handers? First thing you got to understand when we're laying on a ball for a two-hander, find a PAP for a one-handed bowler, we go off the center of grip, the distance between the thumb and the fingers, we go over and up and down. Okay? For a two-handed player, the center of the grip is the middle of the bridge. Okay? And then we're going to go over and go off.
ball for a two-hander is a little more involved. This is a finished product for a two-hander. Okay? Two-handed bowler with a PAT of 5 over inch down. This is a 5x4x4. That's what it's going to look like, finished product. นี่คือเลยเอา5คูณ4คูณ4 2 มือนะครับแบบนี้ Now, if you go on to Storm's website, you got this really nice guide, step by step, how to lay out a ball for a two-hand. Right? And you can download it, put it on your phone, whatever you need. ในเว็บไซต์ของสตองครับมันจะมีขายอย่างนี้เลยก็เข้าเว็บไปโหลดไปกันได้เลยครับ Let's go through it step by step. So our first measurement should be familiar to us. It's pin to PAP. อันแรกก็คือพิมพ์ PAP นะ And it works the same exact way as it does for one hand. แล้วก็มันเหมือนกับไปเอาหนึ่งมือเหมือนกันเลย So, all right. Now let's look at PSA, mass bias, PAP. Remember, this measurement works basically the same way as pin to PAP does. Okay? Smaller number is going to want to hook closer to you. Longer number, bigger number is going to go further down the line. พวกอันนี้เวิร์กเหมือนอันที่เดียวเลยครับยิ่งถ้ามันต่ำมันก็จะพยายามพุ่งเร็วพยายามอันเร็วแต่ถ้ามันเยอะมันก็จะไหล So what we did for this test is we used 5-inch pin to PAP. And all we did was we changed the mass bias number. We did a 2, we did a 4, we did a 6. พวกอันนี้เขาเก็บทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนแค่ระยะ PSA PAP 3 ลูกแล้ว We're going to do the same thing. เราจะเล่นเหมือนเดิมนะ All right. What do you think? 2, 4, or 6? คิดว่าเป็น2 4หรือ 4. Who thinks 4? 6ให้ตอบ4ยกมือครับ I'd say that's a pretty good guess. Pretty good guess. All right, let's watch this one. What do you think? 2 or 6? 2 หรือ 6 6? 6? Last video. 2 or 6? 2 หรือ 6 Want to change your answer? Alright, remember the bigger number makes the ball go further down the lane. เล่นเยอะมันยิ่งวิ่งไกลครับ Okay?
first one was right. That was a four. That was correct. Second one, that was the two. Remember, it hooked early and went really forward. The last one was the six. Any questions? Mass bias or PSA to PAP? Any questions? มีคำถามอะไรครับเกี่ยวกับที่เขาพูดมาสองอย่าง All right, last measurement is the pin buffer. So what we did was we took two balls. We did 5 by 4 by 4.5. We did 5 by 4 by 1. นี่ก็เหมือนกับสองอย่างที่ผ่านมาเลยครับเปลี่ยนทุกอย่างเหมือนเดิมแต่อันนี้เปลี่ยนเป็นค่าพินบัฟเฟอร์อันนี้เป็น4.5อันนี้เป็น Remember, on pin buffer, bigger number, slower response. ยิ่งพินบัฟเฟอร์เลขเยอะมันก็จะยิ่งช้า Smaller number, quicker response. ยิ่งเลขน้อยมันก็จะยิ่งทำงานเร็ว ก็จะปรับภาพนะปรับถึงหลักเดียว Yeah, so pin down, the flares will be flat. Because we're taking the time to allow the wall. So that'll make that flare. Come back. Okay. Versus if you put the pin up, that's going to make that flare spread out because we're increasing the difference. All right. We got our two balls, 5 by 4 by 4.5, 5 by 4 by 1. Watch a video. What do you think? The 4.5 or the 1? คิดว่าเป็น 4.5 หรือ 1 Who thinks 4.5? คิดว่าเป็น 4.5 ยกมือ Who thinks 1? All right, let's watch the next one. Coach Kim. Who thinks that's a 1? That's a 1. Watch the 4.5. See how slow that ball is compared to the first one? Okay. That goes right back to my reaction time on my Arsenal building. Okay? If I want it to be slow, bigger number for pin block. If I want it to be quick, smaller number. Real simple. Makes it real simple. ก็คือพินบัฟเฟอร์ก็ยิ่งเล่นมันเยอะมันก็ยิ่งวิ่งไกลยิ่งเล่นน้อยมันก็ยิ่งทำงานเร็ว Okay, there's one on the left was the 1. On the right was the 4. All right. Let's take a 5-minute break. Go to the restroom, get some water. ให้เบรก5 นาทีไปเข้าห้องน้ำบอกว่าดูง่ายๆก็คือน้ำมันมันยากก็คือน้ำมัน forward มันจะเยอะกว่า reverse And that's to ensure the lanes are constantly changing, so you're constantly having to make adjustments. คือถ้าจะดูว่าเลนมันเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนช้าก็ดูที่ forward กับ reverse And that's how they keep scoring based on.
ก็ เขาบอกว่าต่างประเทศนะครับมันก็จะเรื่องอากาศในพวกนี้มันก็จะเอฟเฟกต์ได้ด้วยแล้วก็นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่เวลาคนยองเป็นคอร์สเล่นนะครับเขาใช้แบบว่าใช้บอลที่แตกต่างกันครับ ใครมีคำถามอีกไหมครับ Reading the lane graph, bowler statistics. Any questions? ใครมีคำถามอีกไหมครับเกี่ยวกับเรื่องที่เราพูด All right, well, if you have any questions you don't want to ask in front of the group, feel free to come up to me and ask a question. เขาบอกว่าถ้ามีคำถามนะเราไม่อยากแต่ว่าอายชาวบ้านเนี่ยไปถามเขาตรงๆได้เลย So we'll take a break and we'll so it depends on what type of bowler you got. เขาบอกว่าดีเพนนะแล้วแต่ว่าตอนเป็นแบบตัวแบบไหน More than two-handed bowlers, they're going to throw balls more in these categories, and then these categories. So this is these categories. บอกว่าถ้าโยนสองมือนะครับส่วนมากจะใช้ในบอลใน2 แคตตาล็อกนี้ครับแล้วก็เขาจะไม่ได้ใช้เยอะกว่านี้เขาจะใช้เข้ามา4 แคตตาล็อกนี้หลัก They got a high rev rate, like throw off. เพราะว่าเขาบอกว่าส่วนมาก2 มือจะชอบโยนแรงๆ One-handed players, they're going to favor more of the medium equipment. The rev rate is high. ส่วนมือเดียวนะส่วนมากเขาจะชอบว่าให้บอลโลสมูทครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเลือกบอลที่อยู่ในมีเดียมถึงแบบสมูท They don't throw it. เพราะว่ามือเดียวไม่ได้โยนแรงทั้ง2 มือ So it just goes back to understanding what type of bowler you are, how you see your balls performing, and understanding what works well for you. เขาบอกว่าเราควรเข้าใจตัวเองให้ดีครับว่าเราเป็นแบบว่าเป็นโบลิ่งแบบไหนโยนแบบไหนยังไง Talk about ball mapping. A lot goes into laying out a bowling. It's not just putting a few lines on a bowling ball and drilling holes. เขาบอกว่าเลเยอร์เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับสำหรับการแบบว่า So the gentleman that runs the dark pro shop here, make sure you give him a good tip when he drills out your ball the right way. กลับมาแล้ว Did you just say all that? Really? Okay. All right.
create good ball reaction. This is when we talk about laying on a ball, we're trying to crack this code. It's like I got a lock and I'm trying to unlock it, right? Right? First thing about cracking the code is I got to figure out where on the lane do I have to be. เขาบอกว่าเดเอาก็เหมือนโค้ดนะเราก็พยายามที่จะแกะโค้ดออกมา Then I need the correct type of ball. แล้วก็เราต้องมีบอลที่ถูกต้องครับ And that ball better have the right type of cover stock on it. แล้วก็ควรมีผิวที่ถูกต้องด้วยครับ With the correct type of surface. ตามนั้นเลย With the correct layout on it. แล้วก็เรียวที่ถูกต้องครับ And then I have to throw it with the correct speed. แล้วก็ต้องโยนให้ถูกสปีดนะครับไม่เร็วเกินไม่ช้าเกิน And then I have to apply the correct amount of rotation to it. แล้วก็รอบก็ต้องพอดีสปีดเลยครับ And I have to do all of that at the correct time. แล้วก็ต้องทำทุกอย่างครับตามทามมิ่งเลย Because the lanes are constantly changing. เพราะว่าเลนมันเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆครับ On top of all of that, if I get all of that right, then I physically have to throw it. บอกว่าถ้าทำทั้งหมดนี้ได้ครับถ้าทำถูกทั้งหมดเราก็จะเก่งขึ้นครับ Right? It's a lot of work, but not a lot of things you gotta think of. So when I talk about laying on a ball for somebody, I gotta understand what type of bowler they are. เขาบอกว่าเราต้องเข้าใจตัวสู้ครับว่าเขาเป็นโบว์เลอร์แบบชนิดไหนประเภทไหน Okay? Older or younger? แก่หรือเด็กครับ Male or female? ผู้ชายผู้หญิง Cranker, stroker, or spinner? แล้วก็ประเภทการโยนครับ Two-handed or one-handed? สองมือหรือมือเดียว Speed dominant or red dominant? โยนแรงหรือรอบเยอะ What's their PAP? แล้วก็ PVP เขาคืออะไร What type of tendencies do they have? แล้วก็ tendency If I get somebody and say, well, what type of tendencies do you have? Well, I generally miss to the left when I miss. เพราะว่าเราต้องดู tendency ด้วยน่าจะสำคัญเวลาดูตัวสู้ Or I generally miss to the right when I miss. ก็คือเราต้องดูว่าเราจะผิดต้องผิดไปทางซ้ายผิดไปทางขวา Okay? I'm going to try to drill for them. ก็คือเราก็ต้องเจาะตามก่อน What do they like to do? What part of the lane do they like to play? แล้วก็คือเราต้องดูว่าเขาชอบหรือว่าชอบเล่นพาร์ทไหนของมัน What type of ball motion do they like to see? แล้วก็เขาหวังที่จะเห็นอะไรกันเนี่ย Now, does everybody here see the Burger King commercials on the TV? เคยเห็นโฆษณาเบอร์เกอร์คิงไหมครับ Yeah. Is Burger King always say, have it your way? Right? เบอร์เกอร์คิงเขาเขียนว่าแพ้วิดีโอเวย์ That is not bowling. Okay? Bowling is not like going to Burger King. บอกเบอร์เกอร์คิงไม่ใช่โบลิ่งนะแต่เขาเลยผิด Very different. แตกต่างมาก If you want to be a good bowler, you say, what do I need to do for the lane? ๆถ้าอยากจะเก่งขึ้นนะครับเราก็ควรจะแบบว่าบอกได้เลยครับว่าเราอยากทำอะไรบนเลนในวันนี้ The lane is the boss. เลนเป็นบอสเราครับ Another thing to look at or think about when we lay out a bowling ball. Okay? What's the environment like that you're going to use it in? Okay? What type of lane surface do you have? ก็คือการเจาะบอลนะครับเราต้องดูแคตตาล็อพวกนี้ครับก็พวกแบบว่าเลนเซอร์เฟซเป็นแบบไหนแล้วก็โทโปกราฟีอะไรเงี้ยครับ What's the topography? I just showed you that topography map earlier. เขาถามว่าโทโปกราฟีคืออะไรครับที่เขาเพิ่งโชว์ไปก่อนหน้านี้ What type of condition are we going to be bowling in? แล้วก็อยู่ที่คอนดิชันแล้วก็แพทเทิร์นของน้ำมันด้วยครับ When are we going to use it? Fresh, transition, or the burn? แล้วก็บอลที่เราเจาะก็คืออยู่ที่ทามมิ่งการเปลี่ยนบอลเนี่ยก็จะเป็นเฟสออนอาร์ติชันแล้วก็เลนเบิร์ What type of motion does the player want to see? แล้วก็เราต้องการให้บอลวิ่งแบบไหนครับ Where are they going to fit in your arsenal? แล้วก็บอลนั้นจะไปอยู่ในพาร์ทไหนของอาร์เซนอลเรา That's why it helps to have this written down, because then I
I can say, okay, now you need a medium slow ball. We're going to put one of these in yours. แล้วก็มันจะดีถ้าเราทำอะไรแบบนี้มามันจะดูง่ายขึ้น So, between Roto Grip, 900 Global, and Storm, these are all the different types of covers we make and all the different types of weight blocks we have. อันนี้คือเวทบล็อกแล้วก็พวกโค้ชสต็อกของแต่ละแบรนด์ที่มีออกมา That's very confusing. มองมันงงมากครับ I work there and I can't even keep them straight. เขาบอกว่าเขาทำงานที่นั่นแต่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันครับ Very difficult, right? ผมยากมาก That's why it's best to sort your equipment by ball motion and what you're seeing going down the line. ๆมันก็เลยดีที่เราจะทำการแบบนี้มาให้มันง่ายเราด้วย So when we lay out a ball for somebody, we're just going to put a couple pieces together. I'm going to take the bowler type. I'm going to take their PAP. I'm going to look at the environment they're bowling in and the condition they're bowling on. I'm going to figure out what they need. And that'll give me what ball, what layout, and what service. ก็คือการที่เราจะเลือกบอลเลือกเซอร์เฟซเลือกเลเยอร์ก็คือมันจะมีอยู่4แคตตาล็อกก็คือว่าแบบว่าเราต้องการให้บอลวิ่งแบบไหนแล้วก็ PAP เราคืออะไรแล้วก็เราต้องการโยนในสถานการณ์แบบไหนครับ Any questions on that? มีคำถามอะไรไหม Mr. Kim. Okay, so many bowlers they want technique layout. They want Okay, technique layout. favorite layout. Yes. Most of them they have. Yes. This one, any kind of investment can do for us. Yeah, you can put your favorite layout on something. But if I got 6 balls with my favorite layout on it, I'm going to get 6 balls that all want to do the same thing. And remember, we're trying to build a toolbox, right? Okay. So, is everybody here familiar with golf? ใครเคยตีกอล์ฟไหมครับ Golf? Okay. Right? So in golf, we have 14 different clubs in your golf bag. ในถุงกอล์ฟมันจะมีไม้14อันที่แตกต่างกัน I have 70. I'm not playing you for money. Okay? But you have all these different clubs that do all these different things. You don't have 14 drivers or 14 putters in your golf bag. บอกว่าแต่ละไม้แต่ละอันนะครับก็ทำงานไม่เหมือนกันนะใช้ในแล้วก็สถานการณ์ที่มันแตกต่างกันก็เหมือนลูกโบว์ลิ่งเนี่ยที่เราควรจะมีเลเยอร์ที่แตกต่างกันไม่งั้นบอลมันก็จะแบบว่าอยากจะทำแบบเดิมทั้งหมดครับ Right? So you got to understand, a bowling ball is a tool. เราควรเข้าใจครับว่าโบว์ลิ่งบอลมันเป็นเครื่องว่าลูกโบว์ลิ่งเป็นเครื่องมือ And you're going to put that tool into your arsenal to do a job. แล้วเราก็จะเอาลูกโบว์ลิ่งไปใส่ในอาร์เซนอลเราเพื่อให้มันทำหน้าที่ของมัน And I go back to setting it up like this, make your life real easy. แล้วก็เอามันใส่ในแคตตาล็อกอย่างเงี้ยครับจะทำให้เราเลือกบอลง่ายขึ้น Generally, the spot where I use my favorite layouts is right here. I'm looking for my medium balls because my favorite layout gives me a medium reaction. ถ้าเราจะเจาะแบบว่าเลเยอร์ที่เราชอบนะครับเราควรจะเลือกแคตตาล็อกที่มันอยู่ในมีเดียมเพราะว่ามันจะได้ไม่เวอร์เกินนะครับไม่เวอร์เกินแล้วก็ไม่วีเกินจะได้กลาง Okay, but then I start using stronger layouts here. ๆแล้วก็ I start using weaker layouts here. แล้วก็เขาจะใช้เลเยอร์ที่แรงกว่าเดิมในออปชั่นในแคตตาล็อกนี้แล้วก็เลเยอร์ที่เบาลงในแคตตาล็อกนี้ Now, if you're a really skillful player, you could take 6 balls from these 3 categories and bowl anywhere in the world on anything. บอกว่าถ้าเราเก่งจริงๆครับเราเลือก6บอลจาก3แคตตาล็อกนี้ครับเราสามารถโยนที่ไหนก็ได้เลยครับบนโลก But you got to be a skillful. แต่ต้องเก่งนะครับ So
So it's good to have your favorite layout, but then it's good to use variety. Thank you, Coach Kim. Very good. There you go, Coach. ต้องเริ่มแบบกลางหน่อยแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆสูงแล้วก็ต่ำ Alright, very good. Any questions so far? มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ Folks, I tell you what, when you go into the Dart Pro Shop to get a bowling ball, okay, please think about it. Where do I need my next tool to be? And what do I need it to do? Help him out. ก่อนจะเข้าไปซื้อบอลให้คิดก่อนคิดให้ดีก่อนแล้วค่อยไปบอกยอมข้างหลังจะได้ไม่งง Okay, so we're going to talk about, first we're going to talk about one-handed layouts. ต่อไปเขาจะพูดถึงเลเยอร์ของมือเดียว Now what I'm going to do is I'm going to teach you how the system works. Okay? First off, I'm going to teach you how the system works. The second thing I'm going to do is I'm going to show you some videos of different types of layouts so you can see how the reactions change. เขาบอกว่าเดี๋ยวต่อไปเขาจะโชว์วิดีโอว่าแต่ละเลเยอร์มันแตกต่างกันยังไงวิ่งบนเดินแตกต่างกันยังไง So for one-handed layouts, สำหรับเลเยอร์มือเดียวนะครับ the first thing we have to have is we have to have your PAP, positive action. อย่างแรกที่เราต้องมีนะครับก็คือ PP เวฟ So we must have it. We're going to use 3 measurements to lay out the ball for a one-handed bowler. เราจะมีให้วัด3อย่างครับสำหรับการวางเลเยอร์ The first measurement is going to be the pin to the positive axis point. อันแรกก็คือจากพินไปถึง PP ครับ Now this measurement, okay, is really going to dictate front to back. Where does that ball want to start hooking? Okay? อันนี้มันจะบอกเราว่าเลนมันจะเริ่มมุกตรงไหน So if we use a small number, say a 0, a 1, or a 2 here, that ball's going to roll really close to us. ถ้าเลขมันต่ำก็คือมันจะลุกเร็วอะ If we use a bigger number, 5 or 6, that ball's going to go very far down the line. ถ้าเป็นเลข5หรือ6ก็คือมันค่อนข้างเยอะก็คือมันจะวิ่งไกลขึ้น So that's why it's so important to use this system. Okay? We want it to be early, medium, late. แล้วก็วนกลับมาอันเดิมครับก็คืออยู่ที่ว่าเราอยากได้ให้บอลมันเออร์ลี่บอลมีเดียมหรือให้บอลมันขีดเสร็จแล้วผม So that's going to tell us right there what we need to use for the PAP measure. ทำมาแล้ว The second measurement is the mass bias or PSA to the PAP. ต่อไปก็คือ PSA ถึง PAP ครับ This measurement works a lot the same way that the first measurement works. อันนี้มันเวิร์กใกล้เคียงกับพินกับ PAP ครับใกล้เคียงกับอันก่อนหน้านี้ครับ The last measurement is the pin buffer. และอย่างสุดท้ายก็คือพินบัฟเฟอร์ This is going to determine how slow or how quick our reaction time is. แล้วก็พินบัฟเฟอร์จะบอกเราว่าบอลมันจะรีแอคเร็วหรือช้าแค่ไหน And that's why it's important to understand what type of reaction time we're looking for, because now that sets the pin buffer number for us. ซึ่งมันก็อยู่ที่ว่าเราอยากได้แบบไหนครับก็คือมันมีสโลว์มีเดียมควิกอะไรพวกนี้ครับก็คือไอ้พวกเนี้ยครับเราต้องไปบอกเพราะว่าแบบว่าแล้วมันก็จะดีเทอร์มินว่าพินบัฟเฟอร์เป็นเลขอะไร Okay? So if you use this system, the ball will lay itself out. ถ้าเราใช้ระบบนี้ครับบอลมันจะรีของมันเอง So
So if you say, man, I need an early slow ball, ถ้าเราอยากได้ early slow ball นะ okay, we're going to use a shorter pin with a longer buffer. เราจะใช้พินสั้นแล้วก็บัฟเฟอร์ยาว Simple. Or if you say, man, I need a clean quick ball, ถ้าอยากได้บอลที่มันคีนแล้วก็เร็วครับ okay, we're going to use a longer pin with a shorter buffer. เราใช้พินยาวขึ้นแล้วก็บัฟเฟอร์สั้นลง Very simple. That's why it's so important to use this system that I taught you when I was here last time. เพราะว่าระบบนี้สำคัญมากๆครับ So, pin to PAP. First measure. We took 3 balls. Okay? We laid them out with a 1.5-inch pin, a 3.5-inch pin, and a 6-inch pin. มีลูกโบลิ่ง3 อันครับซึ่ง3 อันนี้ก็มีค่าพิน PAP แตกต่างกันครับใบแรกมี 1.5 อินแล้วก็ใบ2 3.5 แล้วใบ3 6 ครับ Okay? The other 2 measurements we kept the exact same. แล้วก็ค่าที่ 2 เราให้มันเหมือนกันหมดเลย So the only thing we changed was pin to PAP. สิ่งเดียวที่เราเปลี่ยนของ Day1 นี้ก็คือเราเปลี่ยนแค่พิน PAP So we're going to play a little game. พอเขาจะเล่นเกมเลย We'll see who can get it right. Okay? I'm going to show you some videos. ว่าจะมีอันกลางไม่ดีจุดเอ้า Right? And you're going to have to guess what's the distance of the pin to PAP. Is it 1.5, 3.5, or 6? เราต้องเดาครับว่าพิน PAP มันเป็นเลขไหน Alright, let's watch this video. 1.5, 3.5, or 6? 1 3 มีช้อยมี 1.5 มี 3 แล้วก็มี 6 6? Who says 6? ไอ้ตอบ6ครับยกมือ Who says 1.5? ไอ้ตอบ 1.5 ครับ ไม่ตอบ People are going 6. Alright. Let's watch this one. What do you think? 1.5, 3.5, or 6? Who thinks 3.5? Raise your hand. คิดว่า 3.5 มันครับ That's a pretty good guess. Alright, let's watch the last one. What do you think? 1.5 or 6? คิดว่าเป็น 1.5 หรือ 6 ครับ Who wants to change their answer to 6? Yeah? อยากเปลี่ยนคำตอบไหมครับ Right. โอ้โหตอบ Alright, so 3.5 was the first video. That was correct. Good job. Second, 1.5. The third was the 6. Okay? A 1.5-inch pin is going to do what? What's it going to do? Well, really early, right? Okay. Watch this ball again. See, it tries to hook early. It tries to pick up early, and then it just goes real straight. Because when we make a ball early, guess what? We make it really straight down lane. ยิ่งเราทำให้บอลเบอร์รี่ครับบอลมันก็จะไปตรงขึ้น Now watch the 6.
That ball just keeps going. See, that ball never tries to hook. 1.5 tries to hook more in the body of the ball. All right. Any questions on pin to PAP? มีใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับพิมพ์ PAP ไหม Does anybody here use 3.5 inch or 3 3/4 inch pins? มีใครใช้ 3.5 นะครับ Might want to start adding some to your bag. They're pretty helpful. Especially on tougher patterns. What's my ball? แล้วอย่างต่อไปที่ควรจะดูก็คือบอลลูน Right. So here we got 24 mils. That's considered nowadays low volley. บอกว่าอันนี้ก็คือ 24.35 บอลลูนครับซึ่งทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นบอลลูนที่เราได้ตัด So if I'm like, well, we're only on 24 mils and it's 38 feet, probably not going to need a lot of high differential bowling. Not a lot of volume. บอกว่าถ้าบอลลูนมันน้อยแล้วก็มาเป็น 38 ฟุตครับเราก็ไม่ควรจะใช้บอลที่มันแรงมากครับ Generally speaking. ไม่ใช่ทุกครั้งแต่ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ Next thing I look at is how much oil is on the power prop. อย่างต่อไปที่ควรจะดูก็คือน้ำมันที่ของเขาเลย Okay. The reason this is important, a lot more oil on the forward run versus the reverse one. You can expect that pattern to change very quickly. บอกว่าเราดูได้เลยครับถ้าฟอร์มมันเยอะกว่าก็คือเดนมันจะเปลี่ยนมาจากเดิม That pattern is going to stretch out, get longer very quickly, and the fronts are going to start hooking. And the middle of the lane is going to start hooking very quickly. คือเดนมันจะเปลี่ยนเร็วมากๆครับคือมันจะยิ่งออกไปจะเปลี่ยนขึ้นออกมา Another thing to do when you come into the bowling center to bowl a tournament is look at where the lane machine is. The less time the lanes have to sit, the quicker they're going to change. คือเรามาทำแข่งเราก็แบบมันเปลี่ยนเร็วไหมอะไรอย่างเงี้ย So those are the 4 things I look at when I'm looking at a lane graph. เขาบอกว่าเขาดูแค่สี All right, any questions about reading the lane graph? มีคำถามอะไรไหมครับเดี๋ยวกันเดี๋ยวHe's asking how do you tell it's not there? Good question. Next question. Okay. Pretty easy to tell. House patterns are going to be a really high ratio. Here we got a 2-to-1, which is pretty flat across. House patterns are going to be probably 15, 17 to 1 at least. ก็คือเอาเป็นถ้าจะแยกระหว่างสปอร์ตกับเดินเขาเดินเขาดูที่เดโช Second way to tell is you're going to see a lot more oil on the reverse front versus the forward front. แล้วก็ถ้าน้ำมันเท้าครับมันจะมีน้ำมันรีเวิร์สเยอะกว่าน้ำเขาเลย Okay. And the third way to tell is you're going to see the drop rush. The drop rush is probably going to be at least 10 feet before the end of the pattern. ก็น้ำช็อตครับตัวปัดมันจะสั้นกว่าความยาวน้ำมันประมาณ10 So if I was going to do a 38-foot house pattern, and I was making the condition, I wanted them to be easier. First 38 feet at the end of the pattern, okay? I'd start my drop rush probably about 25 feet. And start right about here. So I get a nice long taper off the end of the pattern. ก็คือเขาช็อตแล้วมันจะมีตัวปัดสั้นกว่าน้ำมันนั้นคือโยนง่ายกว่านะครับตรงนี้สูบมันจะเยอะกว่าโยนรถพิษได้เยอะกว่า And
by doing now, I'm doing for the bowler is I'm helping elongate the transition and make it longer from front to back. คือเขาบอกว่า ก็คือยิ่งเราปรับมันไกลจากในตัวความยาวน้ำมันคือระหว่างนี้มันก็จะเป็นบล็อกที่เพราะว่าเราผิดซึ่งเขาช็อตก็จะผิดไปเยอะกว่ามันจะ มีคำถามอะไรเรื่องนี้ไหมHelp you measure tilt, okay? So what you got to do, okay, is you're two-handed, right? So you have a positive axis point measured from the center of your grip, right? So it's going to be, say it's measuring here, and then either up or down. Okay? So what you need to do is you need to take some pieces of white tape, okay? And you need to place them on the wall over to your positive axis point and then get behind with your camera and film the ball going down the lane. And then you'll be able to get the information on your tilt, your rotation, and your rubber. Okay? But you gotta get that piece of white tape on. Alright? So make sure you understand what your PFD is. Okay? And then if you get the 10-pin toolkit, if you pay for the options, then you can figure it out. All right? Very good question. We got it right. ก็คือเขาบอกว่าถ้าเราอยากรู้ทิศตัวเองครับว่ารอบไหนบ้างครับเราใช้เทคนิคทูคิดได้เลยครับคือเราก็จ่ายตังค์แล้วเอามาเราตั้งหลักเองได้เลยแล้วก็เอาเทปสีขาวก็ได้ครับไปแปะบน positive axis ของมันแล้วก็โยนปกติเลยครับแล้วก็แอบมาทำอะไรทุกอย่าง Good. Any other questions about ball statistics or how you figure something out? มีคำถามอะไรอีกไหมครับ Remember, you get a prize for asking questions. บอกถามคำถามให้รางวัลหน่อย She does. You say that Jill is hard to change. Yes. She's asking if there is anything to change it. Generally, it's in a fit. Okay? It'll be in a fit if we change your pitches. Okay? That'll help us change it a little bit. Okay? And then also if we change your fundamentals. Okay? But like I said, you're only going to get maybe a degree or two. It's very, very difficult to change. Big thing to understand is what your tilt is, and then how you figure this out, okay, with rotation. Okay, so it's really more mastering your rotation abilities to be able to go forward, okay, and then change that rotation versus changing the tilt. Now don't worry about the tilts. เขาบอกว่าเราไม่ต้องไปห่วงเรื่องทิวอะไรมากครับเพราะว่ามันเปลี่ยนมันจะยากอยู่แล้วก็มันไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรเยอะ Tilt is definitely helpful to understand when we're laying out bowling balls. เขาบอกว่าทิวมันจะสำคัญครับแล้วว่าเรื่องบอลครับเขาเนี่ย Lower tilt people with like really low tilt, there's some special layouts generally we can have to do. Okay, if you're gonna roll on some conditions more like what we see in the PBA tour. เขาบอกว่าถ้าใครทิวน้อยมากๆครับมันก็จะมีเลเยอร์
Any other questions? มีคำถามอะไรไหมครับ He's asking if how do you find your friend? He's asking if how do you find your friend? How do you find your reverend? Okay. Are you one-handed? One-handed. Okay. So you're going to do it a little differently, but it's going to be more the same. ผมว่ามันแตกต่างกับสองมือนิดนึงแต่ว่าก็ใกล้เคียงกัน Your PAP, you have to figure out what the PAP is. เราต้องรู้ก่อนนะว่า PP คืออะไร You have a place of measurement off the center grip. And this spot right here. It's in between your thumb and your fingers. เขาบอกว่าให้ถ้าเป็นมือเดียวครับอยากวัด Speak up. เขาบอกว่าถ้าเป็นมือเดียวครับแล้วอยากจะวัดก็คือให้เอาเทปมาแปะระหว่างสแกนตรงกลางเลยครับนิ้วโป้งแล้วก็ So you're going to take white tape. So your PAP is going to be a spot maybe over here. You're going to take white tape. Put it along the wall up to your PAP. And then you got to stand behind the camera, okay? In slow motion, film you throwing the shot, okay? And then you count the rev rates, and there's a mathematical formula that you can figure out that'll help you figure out your rev rate, or if you just use temporary toolkit, it will figure it out. เขาบอกว่าอันนี้เลยครับก็คือให้แปะเรียบยาวไปถึงตรง PP เองแล้วก็ถ่ายตัวเองในสโลโมชั่นครับแล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีฟอร์มูล่าของคณิตศาสตร์ครับเอามาคำนวณได้หรือว่าเราจะใช้เทคนิคดูคลิปก็ได้ So like, so here in this video, we just got the PAP mark, but what you'll do is you'll see a whole line of white tape across the wall, okay? And that'll help you count the revolutions. บอกว่าถ้าเราทำแบบที่เขาบอกไปเมื่อกี้ครับก็คือทำจุด PP แล้วก็ลากไปถึงตรงกลางสแปนแล้วก็เดี๋ยวมันจะนับไปเองนะ Thank you for the question. Any other questions? มีคำถามอื่นอีกไหมครับ Any questions? ถามว่ามีคำถามอีกไหม All right. I'm going to talk briefly about reading the lane graph. เขาบอกว่าเขาจะพูดถึงเรื่องการอ่านเลนอ่านน้ำมันเลน Who here has looked at a lane graph before? Anybody raise your hand? เคยดูเลนกราฟมาก่อนไหมครับ Everybody see these? Look เห็น at ไหมครับ them. ยกมือครับ Does anybody know how to read all this stuff? มีใครรู้ไหมครับว่าอยากจะอ่านยังไง Lots of stuff going on here, isn't there? A lot of numbers. พอตัวเลขมันเยอะเลย Right? I see it all the time. They have a tournament. They put the lane graph up. They get people that are coming up here and they're trying to read across. They're looking at the shape. And they're scratching their head. And they're throwing their arms up in the air.
มันมีหลายครั้งครับที่มีการแข่งแล้วก็เขาเอาแผ่นน้ำมันมาแปะแล้วก็มันก็จะมีคนมานั่งอ่านเขาจะนั่งเกาหัวตัวเองเขาจะเป็นเรื่อง Or they take a look at it and they're like, oh, I don't roll good on this pattern, no good for me. I'm not going to roll well. บางคนเขาดูแล้วเขาก็รู้เลยครับว่าน้ำมันอย่างนี้เขาโยนไม่ได้ I've seen that happen a lot. We're going to make it real simple. Right? There's only a couple things you want to think about. บอกให้ทำให้มันง่ายที่สุด The first thing you want to look at. How long is the pattern front to back, right? อย่างแรกที่เราต้องดูก็คือความยาวของเลนความยาวของน้ำมัน This example, we have อันนี้ตัวอย่างก็คือ38 คน Now the length of the pattern is really only important because it's going to tell us front to back generally what part of the range is going to have. เขาบอกว่าระยะของน้ำมันนะครับมันก็จะบอกมาด้วยว่าเราควรจะโยนไปตรงไหนอะไรเงี้ย So if we have a 38-foot pattern, generally, who can tell me what types of equipment we're going to want to use? ใครบอกเขาได้ไหมครับว่าน้ำมัน38ควรใช้หรือว่ารูปแบบไหน Who can say? Why? เขาบอกว่าควรใช้ UA นะเพราะว่ามันมีเป็นสมุดเพราะว่า เขาบอกว่าน้ำมันสั้นแล้วเราควรใช้ UA นะ38นะครับควรใช้ UA เพราะว่ามันจะสมุดแล้วก็คิวมันมีฟิกชั่น I'm not speaking. แปรเพลินไปหน่อย saying that we need to we should use because there's inflation Now we have to get it to a closer to us. Okay? We're not trying to play backhand, we're trying to play more the early middle part of the leg. Right? เขาบอกว่าเราไม่ถ้าน้ำมันมันสั้นนะเราไม่อยากจะเล่นพาร์ทหลังๆของเล่นนะเราควรจะเล่นตรงพาร์ทหน้า Now who here likes to use the rule of 31 that Kevin gave? ใครชอบใช้รวมที่ของเคโก้ไหม Anybody else? Just one person? มีคนเดียวนะ I think a lot of people use it. Right? Can I share a secret with you? เขาบอกว่าเขาจะพูดความลับอะไรบางอย่าง That will really help you out. ที่จะช่วยเรามากๆครับ I don't see a lot of excitement. I figured people would want some of this. เขาบอกว่าเขาไม่เห็นใครตื่นเต้นเลยเขาบอกเขาจะพูดความลับมาแล้ว You want to know a secret? อยากรู้ไหมครับความลับ Yeah? Okay. Right? Stop using the rule of 31 because it doesn't work. บอกคุณใช้ไปเลยครับรู้ไม่ได้วันมันใช้ไม่ได้ครับ Right? Because we have this thing in our sport called topography. And topography is going to override the lane condition every single time. ก็คือมีอย่างไรลอยกราฟีมันก็คือมันจะ Now, topography will take, topography plays more important than the oil condition. เพราะว่าโพลาร์กราฟีสำคัญกว่าน้ำมันในคอนดิชั่น Okay? So if you say, well, Matt, I'm on a 38-foot pattern and I use the rule of 31, and it tells me my ball should achieve a pattern at 7, I'd be like, well, maybe, but what if the topography looks like, say, something like this?
Looking at this topography map here, okay, all along the right-hand side is blue and dark blue, which means the lane falls off to the right. ก็คือด้านขวาของเลนมันจะเป็นสีฟ้าไม่สีน้ำแปลว่าเลนเป็นฟ้า Okay? So if you're going to play a short pattern here, and try to play 5, 6, 7, your ball's not going to hook. บอกว่าถ้าเป็นน้ำมันสั้นนะครับแล้วก็ถ้าเราพยายามเล่นแบบประมาณ5 6 7เนี่ยบอลมันจะไม่หัว Okay? So you can say, well, yeah, the rule of 31 says I got to play 7. The whole problem is the lane says you're not going to play 7. Every time you get the ball going to the right, it's going to want to fall off to the left. บอกว่าถ้าเราเชื่อเป็นมาเป็นแบบนี้แล้วเราใช้รูของดิจิทัลแล้วเขาบอกว่าตามรูมันบอกว่าให้ผมไปเล่นเกมนี้ถ้าเป็นแบบนี้เป็นเรื่องไหนครับยังไงก็ต้องอ่อน Now another thing to keep in mind is that this is the same lane in the same bowling center using different seasons. บอกว่าสามระยะคือเล่นเดียวกันเซตเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละรู Look at how much the outside hooks in the wintertime versus the summertime. เขาบอกให้ดูตอนหน้าหนาวแบบตัวด้านขวารูปเยอะขนาดไหนเทียบกับตอนหน้าร้อน Really big difference here, isn't it? บอกมันต่างกันมากๆครับ Right? Everybody see that? Topography is going to dominate the lane condition. เพราะว่ามันก็คือเรามีนิดเดียวใช่ And by the way, the lane condition is only what it is for about 3 or 4 minutes. And then after practice, the feel and the bowlers are going to change it. เขาบอกว่าน้ำมันที่เราให้มามันก็เป็นอย่างนั้นได้ประมาณ 3-4 นาทีครับหลังจากโดนซ้อมอะไรพวกนี้ครับมันก็เปลี่ยนเลย So a couple other things to look at on our lane graph. Okay? The second thing I want to look at is where that rush is. อันที่ 2ที่เราควรจะดูก็คือดอกตันไหนเด็ด The reason why that's so important okay? This my taper runs back on the lane condition. So this is the oil pad. Okay? My drop rush is at 38 feet. I really have a flat pattern front to back. Okay? With very little taper. Now a house condition, okay? So this would be something you'd see on a sport pattern. This is what you'd see on a house condition. This is very, very difficult, and I'll tell you why. เขาบอกว่าอันนี้ครับก็คือพวกน้ำมันพวกรายการสปอร์ตก็คือมันจะสม่ำเสมอนะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันเขาบอกว่าน้ำมันสปอร์ตมันจะยากกว่ามาก When I get the drop rush right at the end of the pattern, okay, basically no taper from front to back on the lane pattern, and I have a lot more
ที่ต่อก่อนมันอยู่มันมีทั้งน้ำมันเลยแต่ว่า cover เล็กลงเลยมันก็จะวิ่งไม่มีอะไรเลยวิ่งไกลๆเลย Two very important things that tells us. The first one, okay? I know that this pattern is going to stretch out or carry down very, very quickly. เขาบอกว่าอย่างแรกที่เรารู้เลยก็คือการงานสปอร์ตช็อตน้ำมันมันจะที่เราไปค่อนข้างจะเร็ว The second thing I'm going to have to understand is that because there's a double taper from front to back, it's going to be very steep and release sensitive. แล้วก็เป็นจำบางเรื่องหนึ่งมาบอกว่ามันไม่มีเอฟเฟอร์ก็คือเป็นมันจะค่อนข้างจะเซนซิทีฟมากๆครับ So if I throw it a little hard, I'm going to pay a penalty. If I throw it hard, I'm going to pay a penalty. ก็คือเรื่องความแรงมากนะครับ If I throw it soft or too slow, I'm going to pay a penalty. แล้วถ้าโยนเบาเลยก็ไม่ดีนะครับ If I grab the ball, I'm going to pay a penalty. แล้วก็ถ้ายิงเยอะเลยก็จะ If I miss on it, okay, or with it, I'm going to pay a penalty. ถ้าพลาดก็ไม่ดีนะครับ This is why very slow transitioning bowling balls are often preferred on patterns like this. เขาบอกว่าเป็นดูระยะช้าเหมาะกับน้ำมันอย่างนี้ Now, if you go out to a house condition, we have a lot more taper front to back. So now I have a lot more misroom with my speed with my hand. เขาบอกว่าถ้าเป็นท็อปแพทเทิร์นครับมันจะพลาดได้เยอะกว่า Here's a good example of drop rush. Here we have a 44, or actually a 46-foot pattern. Both patterns are 46 feet. This one we have a drop rush at 35 feet. Here we have a drop rush at 44 feet. ก็คือสองอันนี้ครับคือความยาวน้ำมันเท่ากันนะแต่ว่าดอกบัตรอยู่คนละที่ So a lot more oil down lane. คือด้านล่างครับมันจะมีน้ำมันล่างแค่ว่ามันหนักกว่า A lot less oil down lane. แล้วก็ข้างบนก็ปลายน้ำมันน้อยกว่า So that's going to help you make your decision about adjustments, what type of equipment to bring. ก็คือถ้าเราเข้าใจแล้วพวกนี้ครับเราก็จะรู้ว่าเราใช้บอลอะไร Very important. สำคัญมากครับ My piece. Did you just say it? Oh, wow, that was fast. All right. I'm used to it. Okay, so we got a lot of topics to cover this morning. I do have one rule for my presentations. If you have a question, please raise your hand and ask the question. You will greatly enhance the seminar for everybody else attending. Everybody here? See me that. Okay. Second thing, anybody who asks a question gets a storm prize and souvenir. เขาบอกว่าใครถามคำถามก็เขาจะให้ของจากสตอมเลย So please ask questions. Very important. ผมก็ถามคำถาม
ามไปเลยครับมันสำคัญมากครับบอก Can everybody see the TV? Can everybody see the whiteboard? ทุกคนมองเห็นกันไหมครับทีวีครับไว้บอก Very, very important. You have to be able to see the TV. บอกว่าสำคัญมากมองเห็นไหม So, we're going to talk about a lot of stuff today. What I'd like you to keep in mind during the whole entire discussion is everything we're going to talk about, I want you to think about it, okay, in relations to looking at the lane from the front, the back, not side to side. เขาบอกว่าที่เราจะคุยกันวันนี้ครับอยากให้เรานึกถึงเลนจากด้านล่างให้เป็นด้านบนแต่ว่าไม่ใช่ด้านขวาด้านซ้าย So let's talk about some cover stocks. So we got a lot of different cover stocks up here. Who here can tell me which one of these cover stocks is going to roll the closest to them or start hooking the closest to them? เขาถามว่าใครรู้ไหมครับว่าในสีใบนี้อันไหนจะดูคุกเร็วสุด Security Yeah, why? ทำไมครับ Grabs the lane the closest to you. Absolutely. Very good. Thank you. Very good. All right. So thinking about the lane front to back, this one is going to hook the earliest, isn't it? Right? เขาบอกว่าเนี่ยนะครับคือในเรียนจะคุกเร็วที่สุด Which one is going to hook the next closest to us after your อันไหนจะคุกเร็วสุดลองจากในเรียน So rockstar Absolutely. Is this the only smart guy in the room? เขาบอกว่าคนนี้เป็นคนฉลาดคนเดียวทั้งหมดใช่ไหม anything something because the speed and the speed you can change it slow or faster depending on Yeah. But it's what the tool's inherently designed to do. How about this one? ได้ QI อ่ะ That's a hybrid cover, okay? Pearl and solid, right? So that's going to go a little further down the way, okay? And then we got a pearl cover stock. That one's even going to go further down. แล้วก็เพิ่มสต็อกมาจะวิ่งง่ายสุด Figure out, okay, when we're watching balls go down the lane, okay? Is where are we trying to get the ball to start hooking? เขาบอกว่าเป้าหมายของทุกอย่างเนี่ยก็คือการที่เราจะได้รู้ว่ามันมีจุดไหนบ้างมีจุดไหนที่มันจะถูกแล้วจุดไหนที่มันจะเริ่มออกเอง That's your first goal when you're trying to figure out a lane, right? So you got to figure out where do I need the ball to start hooking, front to back. อันนี้คือเป้าหมายแรกครับของการโยนนะก็คือเราต้องรู้ว่ามันต้องบีบตรงไหน So we got a couple different types of weight blocks here. We got a symmetrical weight block and we got an asymmetrical weight block. Which one is going to hook closer to me? อันไหนจะคุกง่ายกว่า Who can say? Why? Yes, that's right. Why? Yeah, it's going to rev up closer to you. Yeah, it has a natural
asymmetric, so it has natural imbalance built into it. Okay? So it's going to rev up closer to you. ก็คือสามจุดนะครับมันเป็นแกนแต่ว่าไม่ได้ส่งมากแบบตัวที่มันได้ก็จะโบดีกว่า Asymmetrical course can come in handy when you're bowling on flatter patterns where you have to open up your angles on the fresh. ก็คือเขาบอกว่าไอ้สามจุดนะครับมันจะดีก็คือคุมลำบากครับถ้าแบบว่าเรียนมันค่อนข้างจะแบบการ We doing okay? Everybody okay? บอกว่าทุกคนโอเคไหมครับตอนนี้ I feel like I'm at an old folks home. Or retirement. Does anybody here know what RG is? Radius of gyration. บอกว่าใครรู้ไหมครับว่า RG คืออะไร Anybody? Raise your hand if you know what radius of gyration is. บอกว่าใครก็ได้ครับยกมือได้เลยครับ Very good. Remember, front to back, okay? Low RG wants to spin up closer to us. Okay? Higher RG wants to float down the lane. Thank you very much. You might want to take a picture of this or write this down. It's pretty important. บอกว่าอาจจะอยากถ่ายรูปไว้ในคลิปนะเขาบอกสำคัญมาก So I got some examples of what we would call low RG. It's going to be 246 to 250. An example of that would be like a phase 2 or an IP2. เขาบอกว่าเนี่ยอันนี้คือตัวอย่างของบอร์ดที่มี RG น้อยก็คือ 2.46 2.50 แล้วก็เฟส2นะครับ Right? Medium RG would be 251 to 255. An example of that would be a ball like an ultimate record. แล้วก็ RG กลางๆจะเป็น 2.51 ถึง 2.55 เหมือนบอลกลางของเรียนเล่นเลยครับ High RG would be 256 to 260. A good example of that would be a high road 40. แล้วก็ RG สูงๆนะครับก็คือ 2.56 หรือ 2.60 ตัวอย่างก็คือไฮโล40ครับ Now, just thinking about RG in front to back, who could tell me what type of RG ball would you want to use on a fresh lane condition? เขาบอกว่าเฟซบอยครับแต่ว่าถ้าเลือกได้อยากเลือกให้เป็น RG แบบไหนครับแบบบอลแบบไหน Yes, very good. Why? I can't hear you. It's going to roll closer to you. Yeah, absolutely. Can you say that so everyone can hear? Thank you. Very good answer. Can you say that so everyone can hear? He said that on fresh voice he's supposed to use low RG because it's going to go faster. Right? So we roll closer to you. On fresh lane conditions, that's what we're looking to create. Okay? Just earlier, smoother transitions, earlier hook. Please write this down. This is very, very important. บอกเขียนลงไปเลยครับสำคัญมาก Or take a picture. ๆถ่ายรูปมาได้ Please. Very important. Does anybody here know how differential works? เขาบอกว่าใครรู้ไหมครับว่าดิฟมันเวิร์กยังไง
Any. If I say I have a low differential ball, does anybody know what that ball is going to do? ก็ถามว่าถ้าเขาบอกว่าถ้าค่าดิฟมันต่ำนะครับถ้าบอลใหญ่ค่าดิฟต่ำบอลมันจะเป็นยังไง It'll be smooth. It's going to go straighter. Yeah, absolutely. Very good. Say that again. ก็คือเขาบอกว่าค่าดิฟต่ำนะครับก็คือมันจะสมูทนะ Thank you very much. All right. So differential, okay, is really flare potential. How much does that ball want to inherently hook? ก็คือยิ่งค่าดิฟมันต่ำมันก็จะลอยไปสมูท Right? So if we want to play straighter on a fresh condition, okay, generally we don't need a very high differential ball. We're going to want to go with a low differential ball. เขาบอกว่ายิ่งน้ำมันมันไม่ลอยบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะใช้บอลที่มันมีค่าดิฟสูงขนาดนั้นเราอยากจะเล่นให้มันแบบตรงมาก็คือลงไปเล่นแบบต่ำได้ Generally speaking, when we're trying to cover more boards and open up our ankles, we're going to need higher differential equipment. We're going to need it to hook more down. ถ้าเราอยากแบบว่า cover บอลให้มันเยอะเนี่ยเราก็ต้องใช้บอลที่มันมีค่าดิฟสูงจะได้ลูกเยอะขึ้น One of the biggest mistakes I see most amateur bowlers make is they try to use very high differential equipment on fresh land conditions. เขาบอกว่าcommon mistake นะครับก็คือคนส่วนมากที่พลาดก็คือเหมือนแบบว่าคนเขาชอบเอาบอลที่มันมีค่าดิฟสูงมาโยนบนเฟดอยล์ Especially seniors and female players. เขาบอกว่าโดยเฉพาะคนที่เป็นนักกีฬาซีเนียร์นักยิง So if you'd like to play straighter on the fresh, you should see it more in low, medium differential type of play. คือถ้าอยากให้ตรงๆก็คือลงมาเล่นค่าดิฟต่างๆต่างไป Please write this down or take a picture. I beg you. I'm begging you. Please write this บอก down. เขาขอร้องเลยเขียนหรือว่าถ่ายรูปลงไปได้เลย This is very important. บอกสำคัญมากๆนะ And it will help you out. ก็ถ้าถ่ายไปมันจะช่วยครับ All right, I want to talk about bowler statistics for a little bit. เขาบอกว่าเขาอยากพูดถึงเรื่องโบว์เลอร์สถิตินี้นะครับ I've worked on the PBA Tour as a ball rep, PWBA Tour as a ball rep, PBA 50 Tour as a ball rep. Got to work with the best bowlers in the world. เขาบอกว่าเขาทำงานเป็นบอลเล่นของพวก PDA DWT แล้วก็เขาบอกว่าเขาทำงานกับพวกนักบอลที่เก่งๆเลย One thing in common the best bowlers have in the world is they know their game very, very well. เขาบอกว่าคนเก่งๆครับเขารู้แบบว่าเขารู้การพวกแบบว่าเล่นเกมพวกนี้รู้ว่ามันจะดีมากๆเขารู้เรื่องเกมเยอะมาก Very quickly, they can tell you how much axis tilt they have, ๆเขาบอกว่าคนเก่งๆครับเขาจะบอกได้เลยครับว่ามีแอคซิสมีอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ what their PAP is, แล้วก็ค่า PP what their range of speed is, or average ball speed is, แล้วก็ค่าเฉลี่ยของความเร็วของบอลครับ and what degrees of rotation they can apply to the ball. แล้วก็องศาของบอลที่เขาจะปล่อยไป Anybody here tell me what their PAP is? ใครบอกได้ไหมครับว่า PP ตัวเองคืออะไร
first thing you really want to know if you want to become a better bowler is you should understand what your PAB is. บอกว่าถ้าอยากเก่งขึ้นนะครับเราก็ควรจะรู้พีพีตัวเอง Positive axis point, you need to know that. Very important piece of information. บอกว่าสำคัญมากครับต้องรู้ Your positive axis point is a point on the bowling ball which the ball rotates around as it goes down the front part of the lane. เขาบอกว่าจุด positive axis ด้านคือจุดที่ระหว่างบอลลงนี่เดียวคือที่มันมีเทียบสีขาว It's a measurement specifically for you, the bowler. It's like your fingerprint. เขาบอกว่ามันก็คือสัญลักษณ์นะครับเพราะว่าเหมือนลายนิ้วมือโบว์เลอร์นะ If you want to get to higher levels of bowling, you better know what your positive axis is. บอกว่าถ้าอยากจะเก่งขึ้นก็ควรจะรู้ว่าพีพีคืออะไร Speed. เขาจะพูดถึงความเร็ว What's your average ball speed? ถามว่าเฉลี่ยบอลความเร็วเฉลี่ยของสปีดบอลนะครับคืออะไร Speed greatly impacts where your ball is going to start hooking and how much you can hook the ball. เขาบอกว่าความเร็วบอลนะครับมันจะเกี่ยวข้องทุกอย่างเลยว่าบอลจะเร็วหรือช้า Most amateur and intermediate level players have a very hard time getting their rev rate to match their speed. เขาบอกว่านักกีฬาโบว์ลิ่งที่เหมือนกับว่าเริ่มระดับการเชิญก็คือเขาบอกว่าเขาจะมีปัญหาในการรอบๆให้แมทกับสปีดเขา Watch this video on speed, you can see what's too much and too little. เขาบอกว่าให้ดูวิดีโอนี้เขาจะบอกว่าในสปีดเยอะเกินนะครับ So here we have 19 miles an hour, too much. 16 mile an hour, looks pretty good. Now we're going to go down to 13, too slow. We're going to go down to 10. There it is. Who here is two-handed? Any two-handed? ใครโยนสองมือครับอย่างนี้ยกมือเลย All right. Very excited to be a two-hander. That's good. Most two-handers have two big problems. Right? The first big problem is they have too high of a rev rate and they can't throw the ball hard. เขาบอกว่าสองคนโยนสองมือส่วนมากนะครับจะมีสองปัญหาหลักๆอย่างแรกก็คือรอบไม่แมทกับสปีด If you want to be a successful two-hander, you better be able to get the ball off your hand at about 21 or 20 miles an hour. เขาบอกว่าถ้าอยากเก่งถ้าเป็นสองมือที่เก่งก็ให้โยนได้ประมาณ20-21 ไมล์ต่อชั่วโมง The second thing is they have a real hard time creating rotation. อย่างที่สองก็คือเขามีปัญหากับการเดินรอบครับ I'll talk about that later. ผมจะมาพูดถึงที่หลัง So let's talk about rev rate. อันนี้เขาจะพูดถึงรอบครับรอบบอลของทีม Does anyone here know what their average rev rate is? ใครรู้เฉลี่ยนะ Raise your hand if you know. เขาบอกว่ายกมือใครไม่รู้ครับ All right, good. Very good. Making sure your average speed and your average rev rate are matching is incredibly important. เขาบอกว่าพยายามให้ความเร็วเราแล้วก็รอบเราแต่แบบนั้นของสำคัญมาก So
here's 200 rev at 16 miles an hour. Doesn't look very good. Now if we go up to 325 at 16 miles an hour, it looks a lot better. If we get up to 450 at 16 miles an hour, now it's not enough. If we go up to 575, you got a big problem. Folks, there's no way to get around it. Okay? If you're going to have a high rev rate, you've got to be able to throw it very, very high. เขาบอกว่าถ้าอยากมีรอบเยอะเราก็ต้องสปีดเยอะเหมือนกัน And if you don't have a high rev rate, you better be able to throw it a lot slower. แล้วก็ถ้าเรารอบไม่ค่อยดีครับเราก็ควรจะลงให้ช้าลงเป็น Now, axis rotation is one of the things I was talking about with the two handles. แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่พูดสองเลย Two-handers have a big problem in developing axis rotation, often because their technique is not very good. เขาบอกว่าสองมือส่วนมากเขาจะไม่ค่อยถนัดเรื่องการ axis rotation. And fortunately, you have Mr. Kim here to help you out. บอกว่าแต่เรามีคนที่คอยช่วยครับ You gotta have axis rotation if you're going to be two-handed. So let's watch how axis rotation impacts ball motion. เขาจะให้ดูว่า axis rotation ส่งผลยังไงกับบอล That's no rotation, isn't that? No direct. 30 degrees of rotation. 60 degrees of rotation. 90 degrees of rotation. Right? Now the best players in the world can alter their axis rotation by about 60 to 70 degrees. บอกว่าคนที่เก่งที่สุดในโลกเขาจะแมนเนจให้มุมอยู่ประมาณ 60-70 องศา Very important thing to know, to keep it simple, the more you rotate it, the further the ball is going to go down the lane. เขาบอกว่ายิ่งมุมเยอะมันไม่ได้ยิ่งวิ่งไกล So you get, when you're standing left, you got to get the ball down the lane to the right. You're going to have to increase your rotation. บอกว่าถ้าเราเป็นมือซ้ายแล้วเราอยากลงไปทางขวาเราก็ต้อง Vice versa, when you're standing more to the right, playing straighter, you're going to have to decrease your rotation, be a little more up the lane. ถ้าเราอยู่ทางขวาเราอยากจะลงไปทางซ้ายเราก็ต้องลดมุม Last thing we'll talk about is axis tilt. ต่อไปเขาจะพูดถึงทิว Axis tilt is more similar to your positive axis pull. เขาบอกว่าทิวก็คล้ายๆกับ axis ที่นั่น The axis tilt that you naturally have as a bowler is generally going to follow you the rest of your bowling. เขาบอกว่าทิวนะครับการที่เราบอกว่าเรามีทิวแบบนี้ตอนนี้มันก็จะเป็นไปได้เลย Very, very difficult to change. And if you do get to change it, it's only going to be by a couple of degrees. เขาบอกว่ามันเปลี่ยนยากมากๆครับสำหรับทิว The big thing to understand with axis tilt is the more of it you have, the further the ball is going to go down the line. ยิ่งทิวเยอะบอลมันก็จะยิ่งวิ่งไกลขึ้น So here we got 16 degrees of axis tilt. Now we're going to lower that from 16 to 8, so the ball's going to hook closer to us. Here's 0 degrees of axis tilt. Does anybody remember Pete Weber? ไอ้จำพีทเบเบอร์ได้ไหมครับ Yeah? Okay. Pete Weber, 0 degrees of axis tilt. พีทเบเบอร์เขามีสูตรดีๆทิว
But Pete had a lot of rotation. แต่ว่าเขาบอกว่าพีเบอร์เขามีโรเทชั่นเยอะ There was a very rare mix that allowed him to play a lot of different parts of the lanes that nobody else could. เขาบอกว่ามันค่อนข้างจะว่าแรร์ที่เขาจะเล่นแบบว่าในจุดที่ของมันไม่ได้ Next guy I've seen with zero degrees of axis tilt is Francois Leblanc. แล้วก็แฟรงกี้นั่นแหละเขาบอกว่านั่นคือคนหนึ่งที่มีจากสุนิคี So Pete won 5 U.S. Opens. Frankie has already won 2, and he's only 32 years old. So got a lot of years left. So understanding your axis tilt and then your rotation, you're able to. บอกให้เข้าใจ2 อย่างนี่แหละสำคัญมาก This is a guideline chart to kind of help you figure out where you stand. อันนี้มันเป็นฉากนะผมก็ได้บอกมาไปอยู่แล้วว่าเราที่ทำไม Axis tilt, very low. You're under 5 degrees. Most PGA professionals are between 5 and 15 degrees. They're in the low. บอกว่าส่วนมากพวกคนแข่ง PBA จะมีแอคเซลหรือจะมีทิวอยู่ที่ประมาณ5-14 ดีกรี Here's your rev rate category. Most beginners, intermediate players, okay, they're going to be in the low category. ส่วนมากคนใหม่จะอยู่ประมาณ 150-250 ppm If you want to go on tour nowadays, you better be 450 plus. บอกว่าถ้าอยากมีเก่งนะก็ควรจะเป็น450 บวก Ball speed in miles per hour. Slow is going to be 10 to 13, very fast is going to be 19 plus. Like I said, if you have a 450 rev rate, you're going to be able to be at least 16 to 19 or 19 plus. บอกว่าถ้าเริ่มมาเยอะหรือว่า450 บวกเนี่ยเราก็ควรจะมีสปีดไม่ต่ำกว่า19 ไมล์ต่อชั่วโมง And finally, axis rotation. Most PBA professionals can go between 20 and 80. A lot of different variations. They can make their axis rotation low, medium, or high. เขาบอกว่าคนนี้เก่งครับเขาจะสามารถแมเนจได้หมดเลยสามารถเพิ่มได้ลดได้ So here's a really good chart to help you understand. Okay? Miles per hour on the bottom, rev rate in hundreds on the side. สปีดอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ What we want to see is we want to see you as a bowler, your statistics, we want to see on this green line right here. เขาบอกว่าเขาอยากเห็นบอลเลอร์ทุกคนให้อยู่ในเส้นสีเขียวตรงกลาง Who here knows their rev rate? ใครรู้รอบตัวเองแล้วยกมือตอบมาเลย Raise your hand if you know. พวกที่ยกมือถ้ารู้ All right, what's your rev rate, sir? ยังเป็น15 315. What's your average ball speed? เฉลี่ยความเร็วเฉลี่ย15 นะครับ Okay, perfect. Okay, so we come over here to 15. 15 miles an hour, 315. So he's very close to that green line. So I'm guessing he's a pretty decent bowler just by knowing that his speed and his rev rate match up. บอกเขาให้รู้ว่าความเร็วแบบรอบเขาแม่งเขาพอจะได้รู้ว่าเขาเก่ง Have to have your speed and rev rate match up. Any questions on those? มีเขาบอกว่ามีคำถามอะไรนะครับถามเอง Mr. Mcniel, any questions? Oh, yes, question. เด็กของเราเลยถ